Rimchaksoa na·simang sakantiko changsatai ia gitalgipa video-na. Da·alni video-ba ian namgipa kobor ong·a, na·simang mai mancha ong·a nikangna gita man·gen. Ian da·o na·simangni nikenggipa brother saksa mijalo batanggimin salba somaio a·sel ong·gipana jekon Biansi Marak ine mingachim, ua mandena namenba epas ong·e aganataha, namgipa kattarangko skiataha. Ian bilongen anga an·tangde knana suk ong·a, katta nambeaha. Aro na·simangba ia brother-ni channel-ko jemangan nikkujachim na·simang re·ange support ka·atbo, dakchakatbo, anga description-o link on·atenga. Maina uaba channel gital ong·a, uni gimin jedakode na·simangni ka·sachi dal·gipa ong·angchina. Hai da·o joljol niangna. Biansi Marak, YouTube open ka·doba ian Biansi Marak inggipasa viral ong·aenga mo, na·song nikengaba. Uan uaba Bangal musiki katta inggipasa viral ong·aenga. Uko aganna gita ska, iakon agana dikdiksani sukna rikeming uan chasong chasongna dukko man·a mo. And Biansi Marak, na·ade bilongen dukni aro kratcha·ani ong·aha. Mainoba nang·ni ma·apanaba kratcha·ani, nang·ni ripengskanaba kratcha·ani, nang·ni nodrang jongdrang adatangrangnaba kratcha·ani, nang·ni ma·apanaba kratcha·ani na·ade. Mainoba an·tang na·a ma·sigipa saksa ong·eming git, nang·ni git ring·giparangba Bangalna ka·saeming ua Bangalna ka·tong on·esa git ring·aijokonde nang·ni gitara mo. Uandaken ong·aijok nang·ni git ring·gipa kattade, aganatode. Uni gimin na·ade saksa ma·sigipa ong·ani gimin ian dakgipa kamrangkode ka·na gita kraja. Maina na·a saksa nitogipa me·tra ong·a. Mainanoba A·chik jatni niamode me·chik inggipan A·chik jatnide ian mikkim rasong ma·sijok. Na·a ma·siakonba, na·a ma·sienggen, na·a poraieba dongaba. Na·a poraieba dongenggen, na·a poraie ma·sienggen, mo. Na·aba alamala class 5, class 4-de re·gipa ong·ja. Na·aba matric ba selection-rangba, college-rang re·eba, graduate-rang ong·eba, dongengnaba dongokode agana gita man·ja. Uni gimin na·a saksa ma·sigipa ong·eming daka kamrangko ka·genchimode namja bilongen, na·song ma·sia. Dakgipa kamrangko ka·eming na·a an·tangtangkon ong·siatode, an·tangtangni life-ko dakgipa kamrangko ka·eming na·a spoil ka·e donggenchimode, life mamung saloba tangdojawa, nang·ni future mamung saloba chu·sokna gita man·jawa. Uni gimin nang·na ikosan aganta, anga namgijako aganja, indiba Bangal inggipako ra·gipakode nidikande Garo jat Bangal inggipako ra·gipakode. A·chik me·chikrang Bangalko ra·nabe, mainanoba na·songode dikdiksanasan. Na·songni jeko aganode, bi·sa man·jokode, na·song gale kataigenok. Mainanoba bisongde mo, nang·ko bia ka·e rimanggen, bisong songchi. Unoba nang·kode name jakkaljawa ma·sijok. A·chikgipakode bisongde niamo jeko aganode, segipa donga dipetsa nang·ko namaigen, indiba segipa jensalo sijok, nang·ni segipa sijok, node Bangalrangde nang·kode niabe nijawa, maba dakjawa. Mainanoba na·a jatskan ong·jajokona. Uni gimin na·simang Bangalna mikboknabe, anga agana, angni ka·rimska, ripengska, nodrang jongjangrang. Na·simang dike daknabe, daka kamko ka·nabe namja.